Pero sí se escuchan los mismos sapos y siempre se escucha siempre. Siempre, siempre. No hay día que no se escuchen los putos sapos que usted tiene. En mi estómago siempre hay vida, hijo. Así como tendrás vida eterna si sigues al profeta. A ver, Hijo, no no, hable. no te No. desvíes, no te desvíes del profeta. Síguelo. Escúchame, O sea, sé que escúchame. podemos cometer... Draco, no hable, solamente abre la boca. Ah, Más, más, más. ah... ¿Qué es eso que se escucha, Draco? Tienes algo en tu interior, cabrón. Tienes algo en tu interior. Hay que operarte, yo creo, ¿eh? No, no, no. A ver, no, no sé cocinar. No sé Pero, cocinar, me los como vivos. pero ¿qué te comes vivo? ¿Qué te comes vivo? Sapitos.